Halo sobatku sekalian, semoga kalian semua sehat selalu. Kali ini saya akan berbagi informasi bagaimana caranya kita bisa mendapatkan sound effect untuk mengisi konten video kita, khususnya bagi para YouTuber pemula seperti saya ini. Seperti kita ketahui, untuk membuat suatu konten video, terkadang kita membutuhkan sound effect atau suara latar untuk menambah atau menghiasi daripada video kita. Nah, di sini saya akan berbagi informasi bagaimana caranya kita bisa mendapatkan ratusan sound effect dengan cara yang sangat sederhana sekali. Ya, teman-teman cukup masuk dari Play Store, kemudian di sana teman-teman bisa ketikkan sound for WhatsApp, maka akan keluar semua aplikasi yang berhubungan dengan ringtone, sound effect, atau suara animasi yang sering digunakan oleh para YouTuber dalam menghias atau mengisi background suara musik di videonya. Untuk mendapatkan suara sound effect yang kita butuhkan, kita bisa pilih saja salah satu atau beberapa aplikasi yang ada di Play Store. Untuk saat ini ada ratusan aplikasi yang menyediakan suara, soundboard, efek, atau suara animasi. Adapun untuk menyimpan suara sound effect tersebut sangat sederhana sekali. Setelah kita download aplikasinya, kita tinggal save suara ringtone tersebut atau suara soundboard tersebut ke dalam galeri handphone kita. Baiklah sobat sekalian, cukup sekian dulu sharing dari saya kali ini. Semoga video ini bermanfaat. Dukung terus channel ini dengan berikan subscribe, like, kasih komentar, dan jangan lupa klik lonceng notifikasinya. Terima kasih. Akhir kata, putih-putih bunga melati, tumbuh dekat pohon setanggi. Siapa orang yang rendah hati, derajatnya pasti akan tinggi.